Halo guys, jumpa lagi di Raftois. Di channel mencari ikan. Kali ini Raftois mau pergi cari ikan lagi. It's Ayo ikutin Raftois nih. <tuh> Kita coba cari di sini. Wow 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 nih guys. Di sini ada kolam-kolam nih. Wow wow wow. wow. Wah di dalam kolam ini banyak ikannya nih Wah, sepertinya kita menemukan sarang ikan hias nih Kolam ikan hias guys Coba kita tangkap-tangkap guys ya Wah, lihat nih guys Ini ada ikan apa nih Wah, kita menemukan ikan-ikan molly guys So amazing, I like it Kita dapat ikan molly guys Nah, lihat nih Kita masukin di wadah guys ya Mantul-mantul nih Wah, sepertinya ini sarang ikan molly guys Nah, lihat nih guys Ada yang kuning nih Wah, ini adalah ikan molly Black gold guys So amazing, mantap men Kita masukin di wadah juga guys Ya. Wadidaw ternyata ada empat guys ikannya berpasang pasangan nih cuma kakak yang nggak bawa pasangan <tik> nah, lihat, ikan molly goldnya Wadidaw mantul mantul guys kita masukin dua ada guys ya <tik> wah dan ini ada lagi nih keren banget nih so amazing lihat nih guys kita dapat ikan molly boleh molly black gold guys so amazing kita masukin dua ada guys ya nah lihat nih guys kita menemukan sekeluarga ikan molly nih yes. mantul mantul nih kita coba cari raba raba lagi guys siapa tuh ada keluarga yang terdampar <tik> dan coba kita lanjut lagi guys ya Di mau putih-putih guys Wah di sini sepertinya ada ikan lagi nih guys Wah wow, ini kenapa ya guys Warnanya cantik banget nih Wah warnanya putih guys Ini sepertinya ikan molly balon guys Wah ini kita, menemukan ikan moli Tapi nggak buncit-buncit guys Ini buncit-buncit Makanya disebut ikan molly balon Mantul-mantul kita masukin di wadah guys ya Dan coba kita tangkap lagi nih Ternyata ini sepasang juga guys Wah lihat nih guys ikannya gemoy-gemoy -gemo ini Wah gendut-gendut guys ha, Mungkin uh, jarang olahraga nih Makanya perutnya buncit-buncit <tuk> ikan balon kita masukin di wadah guys ya, dan coba kita lanjut cari-cari lagi guys, siapa tahu masih ada ikan balon atau ikan yang lain. Wah, wah lihat nih guys, di sini ada ikan yang terperangkap nih. wah didaw. dia terdapat terperangkap oleh jaring-jaring nih guys. wah di di sini ada sebuah jaring yang yang merangkap ikannya nih. Perlu kita harus selamatkan ikan-ikan yang ada di dalam jaringnya guys ya. wah didaw. lihat nih guys, wah ternyata ada tiga ikan guys. wah kita harus menangkapnya guys ya. wah lihat nih guys. Ini sepertinya ikan komet guys, wah ini banget guys, dia terperangkap ter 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 di dalam jaring. Kita masukin di wadah ya, guys ya. Wah dan ada tiga nih, mantul mantu nih. Untung kita cepat-cepat menyelamatkannya guys. Ini Ikan komet juga kita masukin di wadah. Wah ternyata jaring itu menangkap ikan-ikan komet guys wow. nih ini ada yang lebih cantik lagi nih warnanya kayak kayak emas guys pantun itu dia lagi lompat lompat nih guys wadidaw wadidaw kita harus selamatkan guys wadidaw kamu nggak usah takut kita akan merawatmu dan memberi makan kamu ah uh, kita coba cari lagi guys ya kita coba cari di sekitar sini guys siapa tahu ada yang mau itu apa guys sepertinya perangkap ikan lagi nih guys wah wow. wow, beneran perangkap ikan lagi nih guys coba kita periksa guys siapa tahu di dalam sudah ada ikan yang terperangkap wow wow, lihat nih guys beneran ada nih wah di dalam ada ikan apa nih yang terperangkap coba kita keluar ini wah lihat ini ada tiga ikan nih wah di luar ikannya pada liar liar nih guys wah lihat tuh guys wah ikannya pada liar liar nih ayo kita tangkap yang ini dulu guys wah lihat nih guys ini ikan apa ya wah ini adalah ikan lele albino guys pantasan liar liar kita masukin di warung sini guys wah ada nih yang satu ini bisa kali ya coba kita tangkap wah lihat nih guys ternyata dia masih hidup ekornya ambil si gerak tuh tuh ini adalah ikan sabu-sabu guys wah kita masukin di warung guys Dan yang besar tadi kemana ya What do you do? Nah, yang yang besar tadi dari ke mana ya? Wah, wah, lihat ini. Dia lari ke kolam ini, guys. Wah, ah, sini kamu nanti kamu kena jebakan lagi, kena perangkap lagi. Wah, ternyata ikan sabu-sabu juga, guys. Ikan sabu-sabunya gede nih. Wah, kayak tokek, guys. Wah, kita masukin di wadah, guys. Siap bareng keluarganya, bantu-bantu nih. Mencoba kita cari-cari lagi, guys. Siapa tahu ada perangkap ikan lagi. Wah, wah, lihat ini, guys. Di sini ada kolam-kolam nih. Wah, mungkin ikannya belum tersempat terperangkap nih. Coba kita tangkap, guys. Wah, ada ikan gemoy lagi nih. Ini ada ikan maskoki, guys. Mungkin mungkin ikannya nggak muat masuk ke, ke perangkapnya perangkap oh, ada ada gendut gendut kita langsung di wadah guys ya wah ada si pasang ternyata wah yang ini lebih gendut lagi nih perutnya gendut banget nih mungkin dia masuk angin kali jadi jadi dia mulus mulus waduh kita masukin di wadah guys nanti dia kentut kentut dan coba kita lanjut cari-cari lagi guys siapa tahu ada barang kepingan lagi ya guys oh coba guys waduh sepertinya ada serokan ikan nih wah dan di sana ada ikan ada ada ikan yang yang menyamar jadi batu nih ini kita coba tangkap guys wah lihat nih guys ternyata ada ikan cupang nih waduh ikan cupangnya cantik banget nih guys I like it kita masukin di wadah guys ya waduh ikan cupangnya cantik banget warnanya biru waduh ternyata ada lagi guys Wadidaw nih guys wadidaw wadidaw dan perangkapnya kita simpan dulu guys wadidaw dan coba kita tangkap ikannya ikan yang ini guys wah ternyata ikan cupang juga guys ini ini sepertinya betina guys ya ekornya nggak lebat dan coba kita wawannya tuh guys wadidaw wadidaw nah kebetulan ada serokan nih coba kita tangkap pakai serokan guys biar serokannya berguna guys wadidaw nggak kayak kamu nggak berguna <tis> wah ternyata ikan cupang lagi guys wadidaw tapi sepertinya ini ikan cupang sirip guys Wadidaw ikan cupang Ikan cupang sisir Nah lihat tuh guys Ekornya kayak pakai sisir nih Wadidaw mungkin Ini betina guys Jadi dia suka pakai sisir Wadidaw tapi nggak banyak tombolnya. kan? kita masih ada, aja, ada aja, guys ya Mencoba kita lanjut cari-cari lagi guys siapa tahu masih ada ikan cupang sisir atau ikan cupang yang pakai sisir wadidoh, wah oh, apaan guys wah lihat nih guys di sini ada lubang-lubang misterius di dalam kolam nih wah kolamnya surut guys wah dan airnya berada di sini guys coba kita keluarin guys ya ya air yang ada di dalam lubang-lubang misterius ini siapa tahu di tuh guys di dalam ada yang gerak-gerak tuh eh? Aku juga kakak penasaran banget nih teman-teman pasti penasaran juga kan tapi jangan lupa untuk like dulu dan share dulu biar teman-teman yang lain juga lihat penasarannya coba kita keluarin guys satu dua tiga ada awal berarti kan tuh guys ada yang kuning kuning tuh wah ada tuh guys ada dua ikan yang lompat dari dalam lubang lubang ini guys wah ini kenapa guys ya coba kita tangkap dulu nih wah ikannya sepertinya cantik nih wah ini adalah ikan lemon guys wah di jauh lihat ini guys ikan lemonnya cantik banget warnanya kuning I like it so amazing beautiful beautiful oh my god oh my god ini yang satu warnanya beda guys wah di itu. yang satu ini juga lihat-lihat guys wah lihat nih guys ini sepertinya ikan lemon juga guys Wadidaw tapi motifnya kayak sembra guys Jemdu, wadidoh wadidaw jangan-jangan ini peranakan sembra kali ya oh nih guys ikan-ikannya cantik juga nih kita masukin di wadah guys ya mantap men dan kali ini juga kita menemukan serukan ikan nih wadidoh mantul-mantul nih nanti kita bawa guys ya kalau pergi cari ikan lagi nah lihat nih guys wadidoh kita menemukan banyak ikan-ikan guys kita menangkap ikan komet ikan tupang ikan poli Ikan mas koki dan ikan-ikan lainnya. Wah, ada juga ikan pelati dan ikan lele, guys. Wah, dan jangan lupa ada juga ikan lemon. Wah, jadi ke kamu balik dulu, guys ya. Kakak mau pergi bawa ikan-ikannya healing soalnya ikan-ikannya sebenarnya kurang piknik tuh, pada panik tuh. tuh atau pada lapar kali ya. Jadi bye bye, guys. Sampai jumpa di video selanjutnya ya, guys ya. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Bye bye. Jangan sampai ketinggalan ya.